Вӗрентӳ учрежденийӗсене юсамалла, ҫӗнӗ ача сачӗсем хута ямалла, хула пурлӑхӗпе тата муниципалитет ҫӗрӗсемпе кирлӗ пек усӑ курмалла. Ҫакӑн пирки Канашра иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Ҫак каҫӑна юсасса Канашра пурӑнакансем чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Больницӑна ҫитмелли чи кӗске ҫул пулнӑ май ҫынсем ун урлӑ час-часах ҫӳренӗ. Йывӑрлӑх пирки Канашра тӗпленнӗ пӗр хӗрарӑм Михаил Игнатьева майӑн 27-мӗшӗнче Чӑваш Ен наци радиовӗн тӳрӗ эфирӗнче пӗлтернӗ. Кун хыҫҫӑн каҫӑна тӗпрен юсанӑ. Ӑна валли 98 пин те 700 тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫак таранччен ҫакӑнта таҫта урлӑ-пирлӗ ҫырма-ҫатраллӑ пулнӑ. Е кунта пӗтӗм туалетнӑй шывсем ҫакӑнта юхнӑ. Шӑрш, сывлама ҫуккӑ пулнӑ ҫул хӗрринче. Тем более больницӑна ҫывӑхра. Ахаль кунта вон шӑрш та ҫуккӑ. Ҫӳреме те лайӑх. И кунта тем более тата перегородкӑсем тунӑ иккенчен те ӳкессинчен пӗчӗк ачапа пулсассӑн та хӑрушӑ мар. А ваттисем тем более урисем тӗреклех мар пулсассӑн ҫӳреме нушаллӑ. А халь питӗ лайӑх кунта. Михаил Игнатьев Канаш хулинчи сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗпе те паллашрӗ. 35 ҫул каялла хута янӑ больницӑра пулса курчӗ. Ӑна нумаях пулмасть юсаса ҫӗнетнӗ. Территорисен хушшинчи медицина центрӗ туса хунӑ. Михаил Игнатьев кунта сипленекен ҫынсен шухӑш-кӑмӑлӗпе кӑсӑкланчӗ. Ҫул ҫӳрев кунпа вӗҫленмерӗ. Девелей заводри лару-тӑрупа та кӑсӑкланчӗ регион пуҫлӑхӗ. Иртнӗ ҫул уҫӑлнӑ предприяти горчица туса кӑларас енӗпе тӑрӑшать. Проекта нимӗҫ компанийӗ инвестици хывнӑ. Вӗсем ҫак инвестици вклады тунӑ май мӗн тума пултараҫ? Тӗрлӗ льгота налог ҫине илме пултараҫ. Эпир вӗсене пулӑшма хатӗр ялан. Горчицӑна ӳстерме ҫӑмӑлах мар, мӗншӗн тесен ӑна вырса илнӗ хыҫҫӑн сразу 7% таран влажностьне чакартармалла. Пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсен ҫавӑн пек лайӑх сушилкӑсем нумайӑшӗн ҫуккӑ. Ҫавӑнпа та халӗсем 2 тонна майлӑ, 2000 тонна ҫулталӑкне переработка тӑваҫ. Но малашне икӗ хут ӳстересшӗн объемсене. Заводпа паллашнӑ хыҫҫӑн Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗпе Деловая Россия общество организацийӗ пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлес пирки калакан килӗшӗве алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Михаил Игнатьев пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталанма пулӑшасси, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелесси влаҫ органӗсен тӗп тӗллевӗсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Ку енӗпе Канаш хулине ырларӗ. Девелей предприяти тӗслӗх вырӑнӗнче пулнине асӑнчӗ. Чӑваш экономикине аталантарас тесессӗн пирӗн ҫӗнӗ производствӑсене уҫмалла. Эпир паянах тӳремӗнех куратпӑр, Канаш хулинче ҫӗнӗ производство Девелей компани уҫнӑ. Паянхи куна 79 ҫамрӑк специалист ӗҫлеҫҫӗ кунта. Малашне кунта 200 ӗҫлемелли ӗҫ вырӑнӗ пулать. Ӗҫ вырӑнӗсем культура енӗпе илес пулсассӑн питӗ вӑйлӑ, питӗ чаплӑ. Эсир хӑвӑрах куртӑр. Ку ӗҫре ҫамрӑксем те ӗҫлеме кӑмӑллаҫҫӗ. Ку питӗ лайӑх япала. Мӗншӗн тесессӗн эпир нумай калатпӑр, ҫамрӑксем валли лайӑх ӗҫ вырӑнӗсем туса памалла тесе. Вот ку питӗ вӑйлӑ тӗслӗх. Ҫак нимӗҫсем пирӗн пата укҫа-тенкӗ хурса ҫак Девелей компани производствӑна уҫа, экономикӑна малалла аталантарса пырать. Анлӑ ларура ҫивӗч ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Ача сачӗсене хута яма тата юсама укҫа ҫителӗксӗр пулни пысӑк йывӑрлӑх кӳнине палӑртрӗҫ. Вӗрентӳ учрежденийӗсене те тӗпрен ҫӗнетмелле. Хула пурлӑхӗпе тата муниципаллӑ ҫӗрсемпе кирлӗ пек усӑ курмаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫул-йӗр тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче те татса паман ыйту чылай. Михаил Игнатьев ҫитменлӗхсене пӗтерме, ресурссемпе тӗллевлӗ усӑ курма хушрӗ. Патшалӑх енчен пулӑшу пама шантарчӗ. Олеся Русакова, Дмитрий Ковалев, Александр Петров, Республика.